Ef þú ert að hugsa að velja þér háskólanám eftir framhaldsskóla, þá frábær hugmynd að koma og tala við náms- og starfsráðgjafa. Við getum lagt fyrir því áhugasviðspróf, styrkleikapróf eða bara rætt þínar hugleiðingar næstu skref og ýmislegt annað sem að þið þyrstir kannski í að vita áður en þú tekur þessa stóru ákvörðun.